Digital Media Union of Karbi Anglong ning kanisi kichok mesen pen katalon pon. Paikuni ni final kebar ni Digital Media Union of Karbi Anglong mithangasai hemlong ning kanisi kichok mesen pen katalon pon. Jaime kateng pen ada por phai ser keba por lamain thor pon si puthot anarlo por phai kri ni pen mai pangcheng pon. Mai kachori pon DM UKA amai pu presenta rong hang pen si chori pon. Lapen kongchun bangra sinjati so pen si DM UKA apur ki moma sapso thanpa jermi pon. Bangso katalon amai long ali hisar po aman pen kachitong dun Dipu Press Club amai pu borsing rong par pen si chitong dun. Dipu Press Club amai pu borsing rong par pen kaning je pon ke koson si pherang ke atum awada dor ke do ke thak nangjima. Lapen koson si ki klem ke dam nangjima pu hai hui pherang ke klem bang pu bang phe atum aphan than teken. Amparta Digital Media Union of Karbi Anglong mate DMUKA ningkani siki choka himstame DPC amai pu borsing rong par ari deng pensi inthan ponsi kachitong dona bang pu bang phia tumpen ningarong chipi pon. Dipu pen Rierson Hanse report Karbi Anglong TV9 News. Pini Digital Media Union of Karbi Anglong Dumuka laso kechengsi amehang thega nilo first foundation de lo isi laso puthang nili Dumuka members tum phan anta kechengsi ahir jumi pilo congratulation pilo atheningan si alang litum kedo kedam mission pensi pachuniklo apenili pini laso puthak media person tum phan jasimet ke sonsonia lamthe thaneng tum labangela son helo je school dun bowling le metric pass gali ba college dun bowling le BA pass putagali labangke alang tum borhi ke paduk nai devotion do nai dedication do nai honesty do nai sincerity do nai lason matike success lasi media person bowling le success ji bolam kali lasi media person tum success ji pote lahe qualities bange kinang sot lapen media person tum pisi claim nai ma claim nang ni malata nili nije yeta ta cholo kadu eta chinilo asi la so teng pen si claim pom polo nang te arni si success ji lasi look it tum writer lapen media person lahai tum ke success bangke asabu aporna ko asabu artata duthu na hela lasi nang tum kadu eta la media ethics ta teng jong si claim pom pulan pulodang te kitchen jeji thangalam theabe asi nili puthot kadawai phanta niang akardom paji reklo la penchoro iglo nanglitum kadawai phanta nanglitum nili phan alhi sarpo sona ga hang pot labang ta nili choro iglo asi lapon vela